Kardom karbeng long pine video ke lalo ricupi pola marjan YouTube channel long lang ik elo labang sola marjan long koma masi ke cepajan iglo totang te laso klik mate full detail review lang ik sinang totang te video le start iglo na abang sola marjan long cepajan abang pike la henlo ili tung ching hon na asami mate miss karbeng long pen ke haidon abang phi lage Bhagavati tisopi alangli ricupi po alamajan helo alangli non keceng si alamajan lo labang so alamajan long alangli helo kecapajan abang phi lo labang so alamajan long kecapajan abang pu amen ke la henlo Hemson Teron lapen labang so alamajan long kilo nabang pu lapen abang phi to men ke lahai ighenlo Raju Ronghang Lapen Dengjir Rong Pipi labang sola majalong mohor kene don abang phuto men ke lahai ighenlo Bibison Deng e Lapen SK Kamsa nalo tumla so video album full lang igji bulote thir at cinema production YouTube channel long si lang iglong pu labang so a channel long mesen alam jando la chinang litum humri damra subscribe pitha like ta pikta lapen share pikta nang litum hemsek channel official fan subscribe ilang so subscribe ignon apen like ta pignon apen comment bang tenegri pinya video ke lansi kang tonlo kur bang tu de ho